ณ มณฑลพิธีนะครับ ซึ่งวันนี้ได้กราบไหว้สาพระสงฆ์เถรานุเถระ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับ จากอำเภอกัลยาณิวัฒนา และอำเภอแม่แตงนะครับ ทั้งภาคเช้าและภาคเย็นนะครับ ซึ่งในวันนี้ ส่วนในภาคเย็นนี้มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งหมด 18 รูปนะครับ ได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์และผ้าไตรพระราชทาน กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค 7 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระสิทธิวชิรานุกูล พระมหาเถรานุเถระ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูป กราบคารวะนายสัตวแพทย์อนุสรณ์ หอมขจร ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และคณะศรัทธาสาธุชนผู้ทรงเกียรติทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 14 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เป็นวาระเจริญพุทธมนต์คำรบที่ 7 ในภาคเย็นของวันนี้ โดยกราบนิมนต์พระสงฆ์เถรานุเถระ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ จากอำเภอกัลยาณิวัฒนา และอำเภอแม่แตง ในภาคเย็นนี้จำนวน 18 รูป เมตตาเจริญพระพุทธมนต์สมโภช ซึ่งในตอนเช้าที่ผ่านมานั้น ได้รับเกียรติจากท่านชัชวาล ปัญญา ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในภาคเช้า ขออนุญาตนำเรียนถวายและนำเรียนท่านประธานในพิธีได้รับทราบถึงกำหนดพิธีการดังต่อไปนี้ ได้เวลาเป็นมงคลแล้ว จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ที่แท่นบูชาหน้าโต๊ะหมู่บูชา ท่านประธานในพิธีจะได้ถวายความเคารพและเปิดโปรยดอกไม้เครื่องสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านผู้ทรงเกียรติทุกคนในพระราชพิธีนี้จะยืนขึ้น ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีกลับมานั่งที่รับรองตามเดิม เจ้าหน้าที่จะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระและสมาทานเบญจศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล คณะศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านอธิษฐานศีลในใจโดยไม่ต้องเปล่งวาจา ประธานสงฆ์ให้ศีลจนจบแล้ว เจ้าหน้าที่จะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ไปจนถึงบท Asevanā ca bālānaṃ เจ้าหน้าที่จะได้เชิญท่านประธานในพิธีอธิษฐานจิตจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ แล้วกลับมานั่งที่รับรองดังเดิม ฟังพระเจริญพระพุทธมนต์จนจบ ต่อจากนั้นจะเป็นการถวายวัตถุเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ในพิธีทั้งปวง พระสงฆ์ทั้งนั้นได้เมตตากล่าวอนุโมทนาคาถาให้พร ตอนประธานสงฆ์กล่าวถวายพระพรกล่าวอดิเรกว่า Atirekavassasataṃ jīvatu ท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านลดมือลง ไม่ต้องพนมมือ จนกว่าพระสงฆ์รูปที่สองจะรับคำว่า Bhavatu sabbamaṅ ท่านพนมมือรับพรไปจนจบ จบแล้ว ท่านประธานในพิธีจะได้กราบลาพระรัตนตรัยที่แท่นหน้าโต๊ะหมู่บูชา ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว น้อมนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี และบันทึกภาพเป็นอันเสร็จพิธี บัดนี้ ได้เวลาเป็นมงคลตามกำหนดการ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญ นายสัตวแพทย์อนุสรณ์ หอมขจร ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอรับเกียรติจากท่านครับผม ครับ ต่อจากนั้นท่านจะได้เปิดโกยเครื่องสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เถิดที่พระเจดีย์ขึ้นนะครับ ทั้งหมดตรง เชิญนั่งครับผม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sannaddhaṃ sacenaṃ sapaññomunisāraṃ parittānubhāvo sadā rakkhato ti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake Pahīnanti sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassanī namāmi sirasā ahaṃ, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhassa nāthañca vināyakañca, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggañāṇiko, dhammadharassa dhārī sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Anuttaraṃ abhisambodhiṃ sambuddhaṃ tathāgato paṭhamaṃ yaṃ adesesi dhammacakkaṃ anuttaraṃ sammādeva pavattento loke appaṭivattiyaṃ. Tathāgatā ubho antapaṭipatti ca majjhimā catuppavariyassañcesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ desitaṃ brahmarājena sammāsambodhikkhitānaṃ nāmena visuddhaṃ suttaṃ dhammacakkappavattanaṃ veyyākaraṇatthena saṅgītantaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatratatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. vippasannamanāvilotāti. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalakkhaṇaṃ cakkhuṃ udapādi yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavā tathāgate bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattana-suttaṃ niṭṭhitaṃ. Bahū devā manussānañca maṅgalāni acintayuṃ, aṭṭhaṃsu soṇanaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pupphañca ñāṇañca maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idam Saṅghe dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññānāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci appamattaṃ mā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirisapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya sumaṭṭharattāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Cattāme ekādasa sukhaṃ supati sukhaṃ paṭibujjhati na pāpakaṃ supinaṃ passati manussānaṃ piyo hoti amanussānaṃ piyo hoti devatā rakkhanti nāssa aggi nāssa satthaṃ tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati mukhavaṇṇo vippasīdati asammūḷho kālaṃ karoti uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Ettāya bhikkhave vimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya sumaṭṭharattāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho pana samaṇena candimā devabhūto rāhunā asurindena dahito hoti. Atha kho candimā devabhūto bhagavantaṃ anussavamāno bhayāverayā imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virātuvippamuttosī, sabbādhisabbattha paṭipanno sāmikassa saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā candimaṃ devabhūtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindakkhatthañca ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ candimā saraṇaṃ gato, rāhu candaṃ pamuñcassu, buddhalokanukampakāti. Atha kho rāhu asurindo candimaṃ devabhūto muñcitvā paramānarūpo yena vepacitti asurindo tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā tisaṃ goḷohasatthañjāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ asurindaṃ vepacitti asurindo gāthāya ajjhabhāsi: Tisso cantaraṃ rāhu candaṃ pamuñcassi, samiddharūpo āgamma tisso vīto vā tiṭṭhasīti. Satthā dhamme rate buddhā jīvanto na sukhaṃ labhe, buddhagāthābhi jito hi no ce muñceyya candimanti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena suriyo devabhūto rāhunā asurindena dahito hoti. Atha kho suriyo devabhūto bhagavantaṃ anussavamāno bhayāverayā imaṃ gāthaṃ abhāsi: Namo te buddha virātuvippamuttosī, sabbādhisabbattha paṭipanno sāmikassa me saraṇaṃ bhavāti. Atha kho bhagavā suriyaṃ devabhūtaṃ ārabbha rāhuṃ asurindaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Tathāgataṃ arahantaṃ suriyo saraṇaṃ gato, rāhu suriyaṃ pamuñcassu, buddhalokanukampakāro. Atthakāle yamāsi pabhaṅkaro virocano maggāhī udatejo mārāsabhū brahmamārāhu pamuñca suriyanti. Atha kho rāhumāsurindo suriyaṃ devā muccitvā mārupo yena vedakitti āsurindo tenūpasaṅkami upasaṅkamitvā saṃvitto mahātthajāto ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitaṃ kho rāhuṃ āsurindaṃ vepacitti āsurindo gāthāya ajjhabhāsi. Kiṃ no santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi saṃvikarūpo akamma indukkhiṭṭo vā tiṭṭhasīti. Sattā dhamme bale buddhajīvanto na sukhaṃ sukhaṃ uddakathā likhitomhi no ce muñceyya suriyanti. Loke sīlaguṇo saccaṃ sojayyaduttāya tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mahāpaññanitto sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbadukkhānudhammino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahāparittassāraddhā. Ye ca devamanussānaṃ gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāraddhaṃ vijjācaraṇasampannaṃ gotamaṃ Athohaṃ bhagini ariyajātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pana jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Ujukampisaṅkhāto saṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo Vasato pāpaggaho dussupinaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Mahāvajirālaṅkāranodayānaṃ gabbhagatiyo mahāpuṇo mahātejo khantimettādhidhammiko sambuddhamaṅgalāropo anantaṃ sasūpadhampako dāyarādhassa atthāya karaṇīyāni pāhuvate bhikkhū. Sāsanakiñcesu saṅghaṇhāti visesato upaṭṭhapati saccakaccasikkhānaṃ cittena sādhukārāya laddhe sannandhakāmino kareti vuḍḍhibhāvāya laddhassa ca paccayo ca etena sabbadasya yesaṃ hitaṃ karate tesaṃ sattā tato vaḍḍheyikā sabbe maggā santi jīvino viññūhītaṃ paññāyanti bhavanti taṇhāpāṭikā sāmaggiyā ca sabbesaṃ khayyaṭṭhesu vimuccati nānādesesu paññato nibbhayo nirupaddavo. Aṭṭhāsīsu mahārājā dvesattatīsamāyugo idise maṅgale kāle devassa jayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā parameddhamahārājā dāyānaṃ nandivaḍḍhano jīvatu dīghāyu vaṇṇo peto sukhe ṭhito arogito ca sabbadā pāpoddo sabbamaṅgalaṃ sirīrajje patiṭṭhātu niccaṃ bhadrāni passantu sabbe mahiddhikā devā abhipālentu naṃ sadā ciraṃ tiṭṭhātu lokassa buddhasāsananti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhi vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānañāṇakhaṇena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ กับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งปวง ในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณพระสิทธิวชิรานุกูล ประธานสงฆ์ในพิธี ได้เมตตาเจริญพุทธมนต์สมโภชน้ำสงฆ์พระราชทาน และผ้าไตรพระราชทาน เนื่องในงานวันวิสาขบูชาประจำปี 2567 ครบที่ 7 ของงานในภาคเย็นวันนี้ ลำดับต่อไปจะได้น้อมนำประเคนถวาย เครื่องวัตถุธรรมไทยทาน มีพระไตรจีวรเป็นต้น แด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในพิธี ขอรับเกียรติจากท่านประธานในพิธี นายสัตวแพทย์อนุสรณ์ หอมขจร ปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ ได้น้อมประเคนถวายพระสงฆ์ในพิธีอาสนะ ตั้งแต่รูปที่ 1 ถึงรูปที่ 6 นะครับ ขอรับเกียรติจากท่านประธานในพิธีครับผม พระสงฆ์รูปที่ 1 ถึงรูปที่ 6 ประกอบไปด้วย พระเดชพระคุณพระสิริวชิรานุกูล พระครูปลัดสุวัฒนเมตตาคุณ พระครูพิสารธรรมวงศ์ พระครูกัลยาณปริยัติ พระครูนันทเจติยาภิบาล พระครูวิธานนวคำ หกรูปในมณฑลพิธีแถวที่ 1 นะครับ พระสงฆ์รูปที่ 7 ถึงรูปที่ 18 นะครับ ขอได้รับเกียรติจากคณะของหน่วยงานภาคส่วนราชการจังหวัดเชียงใหม่ และคณะศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาจากอำเภอกัลยาณิวัฒนา และอำเภอแม่แตง ได้น้อมถวายแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในพิธีนะครับ ขอรับเกียรติจากนางสาวอุบลวรรณ ภาพิแก่ ผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ นางวราพร ปานเกิดผล นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ นางสาวธันวรัตน์ สมสิงใจ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ขอรับเกียรติจากนายยศ วินยู สื่อสาย นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ ขอเรียนเชิญนายปิยพันธ์ สถิตคุณานุรักษ์ นักวิชาการวัฒนธรรมปฏิบัติการ ขอเรียนเชิญนางสาวณริศรา หวังดี เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญการ ขอรับเกียรติจากนายอภิชาติ ชูศักดิ์เหลือง เจ้าพนักงานสัตวบาลอาวุโส ขอรับเกียรติจากพระหนานธวัชชัย พรหมแสนราช มรรคนายกวัดหนองปลาคั่ง และขอรับเกียรติจากคณะศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาจากอำเภอกัลยานะครับ ครบแล้วครับ พร้อมแล้วน้อมถวายพร้อมกันนะครับ สาธุ ครับ กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ กลับมานั่งที่รับรองกันเลย ก็จะได้ต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้เมตตาอนุโมทนา ท่านที่มีน้ำเตรียมส่งน้ำ ณ บัดนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, āyatane arogo sukhito hoti saha sabbehi ñātibhi. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hoti saha sabbehi ñātibhi. Atirekavasasataṃ jīvatu. Atirekavasasataṃ jīvatu. Atirekavasasataṃ jīvatu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Dīghāyuko hotu, arogo hotu. Sukhito hotu. Paramendra mahārājā siddhi niccaṃ siddhi dhammaṃ siddhi lābho jayo niccaṃ. Paramendra mahārājā varassa bhavatu sabbadā. ขอถวายพระพร Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ท่านประธานในพิธีจะได้กราบนมัสการที่แท่นบูชา หน้าโต๊ะหมู่บูชาพระประธาน ขอรับเกียรติจากท่านครับผม ครับ ต่อจากนั้นท่านประธานในพิธีจะได้ถวายความเคารพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นทุกท่านยืนขึ้นนะครับ ทั้งหมดตรง ครับ ท่านประธานในพิธีนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีครับ ครับ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชน้ำสรงพระราชทานและผ้าไตรพระราชทาน น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ เชิญทุกท่านนั่งลงได้ ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในงานวันวิสาขบูชาประจำปี 2567 ในภาคเย็น คำรบถ้วนเจ็ดของงานในวันนี้เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น เกล้าในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ กราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งสองอำเภอ คืออำเภอกัลยาณิวัฒนา และอำเภอแม่แตงนะครับ พร้อมกันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี และท่านผู้ทรงเกียรติทุกคนทุกท่านนะครับ พิธีอันเป็นมหามงคลนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดเป็นเวลา 15 วัน 15 คืน นับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ จะไปถึงวันที่ 22 ซึ่งเป็นวันมหามงคล ดังนั้นคณะศรัทธาสาธุชนท่านใดว่างเว้นหรืออยากจะมาร่วม ในพิธีอันเป็นมหามงคลนี้ ตามวันและเวลาดังกล่าว ในนามของวัดพระธาตุดอยสุเทพขอน้อมเชิญเจริญพรเรียนเชิญนะครับ และพิธีในภาคเย็นวันนี้เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และพระบรมเดชานุภาพของพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพ โปรดได้อภิบาลประทานพรปกป้องรักษาคุ้มครอง ให้ท่านผู้ทรงเกียรติ ท่านผู้มีเกียรติ คณะศรัทธาสาธุชน ทั้งสองอำเภอเดินทางกลับเคหสถานบ้านช่องภูมิลำเนา ที่อยู่ที่อาศัยด้วยความสะดวกและปลอดภัย บุญจงตามรักษา เทวดาจงตามคุ้มครองทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ ครับ ทางเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานเสนาบดี หลวงพ่อได้เถระบัญชาให้ปิดวัดนะครับ ทำอาหารโรงทานนะครับ ตลอดจนถึงน้ำดื่ม ไอศกรีมนะครับ